Hallo und herzlich willkommen bei Totally Nuts. Mein Name ist Pierre und ihr seid heute wieder live dabei bei der ersten Folge von Let's Play das Stanley Parable. Das Stanley Parable ist jetzt mein zweites Let's Play und ich habe das Spiel ausgesucht, weil ein Haufen Leute mir gesagt haben, dass es wirklich unwahrscheinlich lustig sein soll und man da viele interessante Entscheidungen hat und es einfach ein ganz anderes Spiel ist als das, was man so gewohnt ist. Und deswegen probieren wir das jetzt einfach direkt mal aus. Ich habe es selber noch nie gespielt. Bin jetzt also auch total gespannt, was da so auf uns zukommt. Ich stelle jetzt nur noch den Sound ein bisschen lauter, weil die Menümusik so furchtbar laut ist, habe ich es jetzt so. Und dann fangen wir auch einfach mal direkt an und schauen mal, was hier auf uns zukommt. This is the story of a man named Stanley. Macht Sinn. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. Soweit, so gut. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to Oh follow. nein. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. So, jetzt haben wir das erste Mal Kontrolle über die Spielfigur und haben jetzt hier auch gleich, was man jetzt gehört hat, der Erzähler bestimmt praktisch, also gibt uns den Rahmen vor, in dem wir uns hier bewegen. Jetzt hat er zum Beispiel erzählt, dass wir aus unserem Büro gehen. Und ich habe gehört, dass es aber auch Situationen gibt, in denen wir einfach nicht das machen müssen, was der Erzähler sagt. Und dann passieren halt lustige Sachen. Wir schauen uns das jetzt mal an und gehen jetzt aber erstmal einfach All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. ausgesprochen. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Ausgesprochen mysteriös, hier die leeren Räume. Das schauen wir jetzt einfach mal weiter, ob wir diesen Meetingraum finden können. Die Türen sind scheinbar alle versperrt. Ich sehe da jetzt zumindest nichts. Ui. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Hier haben wir also das erste Mal die Möglichkeit, nicht das zu machen, was der Erzähler uns vorgibt. Und weil er sagt, wir gehen durch die linke Tür, wir können aber auch durch die rechte Tür gehen. Und ich würde sagen, also wir wären dann, so wie ich das verstanden habe, ist das Spiel ziemlich kurz und je nachdem, wie man sich entscheidet, kommt man zu unterschiedlichen Enden oder sieht andere Räume. Und ich werde dann versuchen, in jeder Folge halt einen anderen Pfad zu gehen. Und jetzt in der Folge würde ich aber einfach mal den Rebellen spielen und mal nicht das machen, was der Erzähler sagt. Schauen wir mal. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Und jetzt dreht sich praktisch die Erzählung, shaped sich jetzt so ein bisschen um unsere Handlungen rum. Beziehungsweise der Erzähler versucht jetzt zu erklären, warum wir hier so einen Quatsch machen. Das ist dann wohl die Lounge. Wow. Yes. This room. What a beautiful room. What a gorgeous, gorgeous room. Thank goodness Stanley had taken this detour on his way to the meeting room. Life without having experienced this room was now too horrible even to consider. Schauen wir uns hier mal noch ein bisschen um.
Wobei man ja schon ein bisschen Ironie hat mitschwingen hören. Yes, really, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Ja, wieder ein bisschen Ironie, aber die Bilder sind ja auch traumhaft schön. Schaut euch das mal an. Jetzt warten wir einfach noch ein bisschen, um den Erzähler zu ärgern und schauen, was er noch At so this sagt. point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. Das ist aber schon ein bisschen gemein. Jetzt warten wir noch ein bisschen. Wenn er jetzt nichts mehr sagt, dann gehen wir auch weiter. Stanley sat around waiting for more dialogue, but when a long time had passed and there was no more, he decided that the game was trying to send him a message. Oh, jetzt bin ich ja fast versucht, noch da zu bleiben, aber ich glaube, wir gehen jetzt mal weiter und schauen, was so passiert. But at last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. So. Hier haben wir jetzt wieder, er will praktisch, dass wir hier nach links gehen. Und das machen wir dann auch auf jeden Fall mal, aber jetzt gehen wir einfach mal geradeaus und schauen, was passiert. Aha, hier sieht man noch so eine Ladehalle. Do not lie. If you're lying right now, stop. Okay, cool. Wir schauen mal. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Oh, der ist so gemein zu uns. Wir sind so schlecht im Befolgen von Anweisungen, dass es ein Wunder ist, dass wir nicht schon vor Jahren entlassen wurden. Hier sieht ja aus wie so eine riesige Paket- oder Logistikhalle. Wir schauen uns das mal an. Soweit ich das mitbekommen habe, basiert das Spiel eigentlich auf einem Mod von irgendeinem anderen Game. Und deswegen sieht jetzt auch das HD-Remake nicht wahnsinnig brillant aus oder so. Aber ist ja durchaus ausreichend. Also so ein Verladehanger. Jetzt gehen wir einfach mal. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot. Jetzt redet er direkt mit uns, I'm not okay? your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. Hier gibt es also eine Anspielung auf weibliche Figuren. Was mir jetzt gerade This is einfällt. it, Stanley. Your chance to redeem yourself, to put your work aside, to let her back into your life. She's been waiting. Wir hätten auch von dem Lift hier auf diese Reling springen können und dann da hinten durch die Tür gehen. Wow, ich sehe schon jetzt, da gibt es so viele Pfade, die man nehmen kann. Das machen wir dann auf jeden Fall noch in einer weiteren Folge. Und jetzt schauen wir aber einfach mal, was hier mit ihr oder wer damit gemeint ist. Oh, ein mysteriöser schwarzer Raum. Schauen wir doch mal. Ui. That's her, Stanley. You need to be the one to do this, to reach out to her. If you could... Oh, no, you can't... Did you just unplug the phone? Das war keine Absicht, oh That nein. wasn't supposed to be a choice. How did you do that? You actually chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let me double check. Das war jetzt nicht so It's gedacht. definitely here, clear as day. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see... No, that's not possible. I can't believe it. How had I not noticed it sooner? Was passiert denn You're jetzt? not Stanley. You're a real person. I can't believe I was so mistaken.
This is why you've been able to make correct and incorrect choices. And to think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision-making in the real world. Please observe this helpful instructional video. Okay. Choice. It's the best part of being a real person, but if used incorrectly can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Stephen has a choice. He could spend years helping improve the quality of life for citizens of impoverished third world nations. Or he could systematically set fire to every orphan living in a 30-kilometer radius of his house. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." Sollen wir das jetzt auch sagen? Okay. My goodness. Is it 5:30? I am supposed to have a back, crack and sack. Was auch immer das bedeutet. Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Okay, schauen wir mal. Oh. Welcome back. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed on good decision-making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. So. Jetzt sind wir wieder in der Halle. Nur, dass es jetzt ein bisschen anders ausschaut. Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and dying. Imagine the main character dying senselessly halfway through the story. That story would make no sense at all. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. Das erinnert mich ein bisschen an mein Zuhause. Aber wo gehen wir jetzt nur lang? Gehen wir jetzt einfach den Weg wieder zurück? Scheinbar. Da sind wir wieder in der Employee Lounge. Almost there. You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. So. Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Nein, es ist zu lustig. Wir müssen es nochmal versuchen. Ich will wissen, was passiert, wenn man nochmal hier durchgeht. No! Why did you do that? Quickly, oh, wow. Hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late. Wie schaut es denn hier jetzt aus? Okay, gehen wir nochmal zurück. Wir probieren das jetzt einfach noch ein paar Mal. Hier geht es jetzt scheinbar nicht mehr weiter. Gut, dann müssen wir wohl mal links lang.
Oh, it's ruined. I can't believe, after everything we talked about, that my story, you've destroyed my work. Why? For what? What did you get out of that? What did you think was so special about seeing the game undone, left here like so much garbage? It's worthless now. And what am I supposed to do? Even if there were a way to continue, would it be worth it? To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever, reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? To willingly destroy all of my work? I don't know. What's the answer? What do I do? What do I do? What do I... No, I have to. I have to shut the game down. I have to. I have to. Wow. Okay, was ist denn jetzt gerade passiert? WTF. Oh, I'm here. I'm still here. Here in this pile of rubbish. With you. You, who thought you were so clever. Now look where we are. My entire game is destroyed. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it into the ground. What, did you think that would be funny? You just had to see? Didn't I impress upon you how important it was to be like Stanley? He actually knows how to do what I tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a world outside of you? You're a child. Werden wir aber ganz schön ausgeschimpft. My story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. You would have destroyed it and been victorious. It would have been so perfect. I worked so hard on it. I tried so hard. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Ich muss es einfach nochmal versuchen. Ich finde es viel zu lustig. No! Why did you do that? Quickly, hurry. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Ja, ich habe nur leider schwarzen Bildschirm. Wieso passiert hier nichts? Aber das Spiel? Ja, das Spiel läuft. Okay, weird. Scheinbar ist das wohl auch ein Ende, dass das Spiel einfach kaputt geht. Weil hier wirklich nichts mehr geht. Na gut, dann ist das wohl ein valides Ende für das Game. Weil, wie gesagt, ich kann hier drücken, laufen, wohin ich will. Aber ich kann noch pausieren, das heißt, das Spiel hängt nicht. Und ja, wir haben das Spiel kaputt gemacht, Leute. Tut mir leid. Nächstes Mal werden wir dann wahrscheinlich einfach mal versuchen, ans Telefon ranzugehen. Und schauen dann, was da mal passiert. Ja gut, dann hören wir jetzt hier mit dem kaputten Game auf und probieren es einfach in der nächsten Folge nochmal, wenn es wieder heißt Let's Play The Stanley Parable.